Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi. Izina ryanje ni Feliciano Bankunguka. Muramenyere mu kiganiro Nyibutsa Akaranga gica ku muhora wa YouTube kuri Nyibutsa Akaranga TV. Ikiganiro cuno musi giza gushimikira guki tuza kuraba utujajuro tuvugwa kuri Inarunyonga. Nshimye ko dutunganya ikiganiro kubera muherutse kumbona nashitse ahari agasaka ka Inarunyonga, hakaba ari hariya muri komine Ngozi, ubu ni mu ntara ya Butanyerera. Yahora ari intara ya Ngozi, ariko ubu ni intara ya Butanyerera, niho hari ako gasaka. Mwarabonye ingene bahubakiye, abatabonye ndabereza ahantu reka nce subira ndahabereke. Hanyuma rero duce tumenya none Inarunyonga ninde, kuki bagize iratiro aho ku gasaka ka Inarunyonga. Mbe aho ku gasaka ka Inarunyonga habaye iki kugira ngo bahite ku gasaka ka Inarunyonga? Utujajuro tuza kuvuga ari tungahe, ari kamwe canke ari tubiri turatuvuga kuko ikiganiro kizobandanya. Reka duce twite ikiganiro ca mbere, kuko utujajuro tuvuga kuri Inarunyonga n'imigani ivuga kuri Inarunyonga ni myinshi cane. Reka rero ntatinze mbanze ndabereke aho ku gasaka ka Inarunyonga, mubanze murabe ingene hubatswe, n'igiti kihari muca mubona muti mbega iki giti n'ubwoko buhe. Muheje kuraba ibi vyose nce ngaruka tubandanye. Ikaze n'igwanyu, mugira amahoro. Aha rero muriko murabona ni hamwe ku gasaka ka Inarunyonga nk'uko muhejeje kuvyumva. Murabona ingene bahubatse, barahasiga neza, barashirako n'ivyandiko biharanga ko ari ku gasaka ka Inarunyonga. Igiti kihatewe murakibona, arico catumye haba ku gasaka ka Inarunyonga. Inarunyonga rero akabazwi cane mu mico n'akaranga vy'Uburundi. Vyisi kuri we muzokurikirane Nyibutsa Akaranga TV, iriho ku bwanyu. Ego ku gasaka ka Inarunyonga rero murahabonye. Inarunyonga ninde? Inarunyonga avugwa nk'umugore. Yari umugore, wumvirije imigani avugwamwo, ukumviriza n'utujajuro avugwamwo, ucamva ko yari umugore. Ukumva ko yatembera no mu gihugu akava aha canke na hariya. Harya rero Inarunyonga yamenyekanye kubera ivyo yakora mu mico n'akaranga vy'Uburundi, ariko arahanura yereka abantu ingene bokwifata. Wewe yaravuga ibintu adacishije ku ruhande, yoca abonekana nk'umuntu yoba yarashira isoni abantu b'abapfasoni. Ubavuga abapfasoni, bavuga abagore, aribo bagore, bibonekana yuko atawumufatirako akarorero. Ivyo akora, ivyo avuga, nta mugore w'ubu yomufatirako akarorero. Ubiravye niho aho rero yaza akerekana ibiri mu mihana y'abantu, ibikorwa mugabo bitaja habona, wewe agabishira habona kugira ngo abantu bavyumve, bamenye ko biriho kandi bazovyirinde ntibabikore. Uwo rero yari Inarunyonga. Agasaka ka Inarunyonga kaje kavahe? Baravuga yuko rero Inarunyonga ariko aragenda, inkuru tuzoyishikako hanyuma. Yaragiye hanyuma apfira harya Ingozi muza kubona, mwabonye kaya gasaka. Aho apfiriye niho havuye kaya gasaka, hama rero haca harubakirwa haba iratiro
ni ku Gasaka ka Inarunyonga, mwabonye ko ari Ngozi, nkuko nari nabibashikirije ni Ngozi, ubu ni muri Butanyerera. Tuze rero ku kajajuro kamwe canke tubiri, ivyerekana ko yakora canke akavuga ibintu abandi batinya kuvugira habona, akabicisha mbere muri nyamigani yiwe, bisanzwe bihaba, we warabizi ko bihaba, ariko arabivugira hejuru kugira ngo nimba arababikora batinye. Duca duhera hehe? Bibonekana yuko mu mihana aho Inarunyonga yaza aratembera aza arabona ibintu, haba hari abagore bashobora guhumbisha abana bakiri bato, abahungu bakiri bato bakiri abasoresore. Ico gihe rero Inarunyonga aravyumva, akumva yuko hari abagore bakuze boba bashurashura n'abahungu batarubaka izabo, bikabera mu mpisho. Inarunyonga yaca bivuga kugira ngo nimba abo babikora bazohagarike, babitinye. Nimba hari umwana w'umuhungu yoba agahumba na nyina, bibaho, Inarunyonga akabivuga, akavuga ati ico kirazira. Nimba ari umuhungu ahumba na nyina, ashurashura na nyina, ivyo ntibikabe mu mico n'akaranga vy'Uburundi, biragahera. Duca dufatira hehe? Aho Inarunyonga wenyene yariko arashurashura n'abana b'abahungu, tuvuge guhumba. Inarunyonga ariko arahumba n'abana bakiri bato b'abasore, maze rero basanga bariko barabikora. Abantu baratangara bati urabona ga Inarunyonga nguhumba n'abahungu bakiri bato? Nawe ati reka barendegere, bazohumba na ba nyina. Bareke barendegere, bazohava bahumba na ba nyina babo. Aho rero atweretse yuko bishoboka, bibaho hariya mu kibano, ko hari uwo bakuze yokwega utarubaka ugwiwe ngo bahumbe, ariko aca avuga ati rero ibi birabaho, kuko urumva we yarabigira, bakaca bamubona ariko arabikora, bakamubaza kandi nawe akabishura. Urabona ingene uriko urahumba nabo bakiri bato? Bareke barendegere, bazohava bahumba na ba nyina. Kuko yacerekana kandi ko bavyumve nabo bana ko kiza kikazirizwa kuzohumba na ba nyina. Naho ivyo vyoba bibaye ku wundi, kuri ba nyina hoho n'umuziro, imico y'ikirundi ivyira vyanka. Naho guhumba vyabaye kandi ari bibi, hari n'ibihano vyatangwa ku bariko barahumba. Guhumba na ba nyina bobo ni ikintu kitanigera kibaho. Iyo rero ni inyigisho yatanga. Iyindi ya kabiri nuko yerekana yuko se inabukwe wa naka yashobora guhumba n'umukwe wiwe. Vyoba vyarashika umuhungu akaza agasaba umugeni mu rugo rwa naka, maze ugasanga yaragiraniye imigenderanire na inabukwe gushika naho bahumba. Kuko uwubatse afise nk'imyaka 17, twumvise ko barubaka izabo bagifise imyaka 17, 16, yaza kugera ku myaka 30 n'ingahe nawe ashingije, urumva ko nawe yaba akiri muto. Buno rero ugasanga umukobwa na nyina wa mukwe bose arico bayaga. Niho rero umunsi umwe umukwe yagenda kwa Inarunyonga, hanyuma Inarunyonga amubwira yuko bohumba. Bahejeje kubikora, abantu baje kuramutsa Inarunyonga, niho yababwira ati nta wanka kaza, umukwe wanje agiye amoye. Yanse kuvuga yuko bagiye bakoze ibintu bahumvye, umukwe wanje agiye amoye.
wumva ko hariho n'imvugo mbabarira amatwi ntadudurire ko ibibaye akavuga yuko amumoye aho kuvuga yuko basambanye. Iyo cari kirundi. Ugaca wumva yuko wewe ntiyahisha kubivuga ko bibayeho, ca bigumba ati bwa bundi birabaho, abantu rero bagaca bumva hirya no hino ingene bazoshobora kubikinga kuko birabaho. Uwo rero yari Inarunyonga yagerageza kwerekana ibihishwe bikaja habona kugira ngo bace baraba ingene babitorera umuti. Sinzi ko nobandanya kuko ivyo twavuga kuri Inarunyonga ni vyinshi. Reka tugarukirize ngaha. Bitwa tujajuro ni twishi. Tucita ikiganiro ca mbere nabivuze, tuje tubandanya mu kiganiro kigira kabiri. Rero ikiganiro kigira kabiri ntikizogucike kuko hari n'utundi tujajuro tuvuga kuri Inarunyonga tuzogushikiriza. Imigani ivuga kuri Inarunyonga nayo ni miremire, nayo nyene nimwabona twoyishikiriza tuzoyishikiriza, muzobitwandikira harya bahashikiza ivyemzo muri commentaire. Nico gituma tubabwira uti muze muratubwira uko namwe mwumva ibiganiro tubashikiriza naho mugomba ko dushika. Hama rero mufyonde kuri like, murabizi, hama murungikire n'izi nkuru abandi kugira ngo ibiganiro bishikire benshi. Muri commentaire mutubwire uko mubona ibiganiro, hama mugire na like kugira ngo ibiganiro bishike bose, kandi mubabirungikire kugira ngo bigende neza. Abatarumva tujajuro janye na Inarunyonga, batazi Inarunyonga wariwe, n'abandi bafise ivyo bazotwunganira mubandanye mudutera kugira ngo tubandanye dutsimbateza imico n'akaranga vyo Burundi. Reka rero ndabasezere mvuga nti tugire amahoro, umwe wese agira haba yubahwe, murakoze.